Дир гӀелму цӀалиялъул щиха, дир эмен вукӀанаха, гӀелму цӀаларав чи вукӀана. Гьав хьитазул устарги вукӀун ва цо кӀиго-лъабго бугони хозяйство гьечӀеб гӀурччухъ рукӀана, дида лъай лъараб мех буго гьеб. Инсуца дун цинги, жинца кӀалалъ абун, дица абун, хъвай-хъвагӀайги гьечӀого, ва-шшамсиялде щвезегӀан Къуръан малъана дида. Гьелдаса хадуб байбихьана хъван малъизе. Гьелдаса нахъе гьес дида цинги Къуръан лъугӀараб маха мухтасар байбихьизе вачана дун. Ругъелдаса ТӀайил МухӀаммад вукӀана, херав чи, цӀаларав чи, гӀалимчи. Гъосухъе вачана тӀоцебе дарсизе мухтасаралъ. Гьедин цинги школалда цӀалулев вугеб замана гьеб бахлъулел-малъулел букӀанаха. Микьго класс, анкьго класс ккунеб буго, тӀоцебе анкьго класс лъугӀизегӀан, гьадин букӀана. Малъи щибха? Школалъул тӀахьал дица рокъор росун дарсал гьарузе дида толаро инсуца. Нагагь гьабулеб бугони балая, гьаб цинги школалъул жо гьабула гьас, гьас абизе кколаро, цинги гьаб цояб цӀализе ккани, цинги гӀемер гӀакъуба кьезе кколин гьанил жо абун абулел рукӀун дица цинги гъол дарсал, гъосда рихьичӀого я школалда щвараб гъура хӀадурун, ясун гъосда рихьулел хӀадурун гурони, дол школалдаса росарал тӀахьал рукӀунан квалдираллъун, дол цинги разбираться гьаричӀо, гъодинго росуна кӀиабизе къван гӀемерисеб тӀахьазги школалдеги. Гьин дарс цӀализе вахинавула хасал заманалъ, рогьинде 2 сагӀат вукӀан вахинавулаан дос дарс лъазабизе. Радайса цинги школалде инелде Къуръаналъул жуз цӀализе тӀамулаан. Ну, гьадинан вукӀанаха анкьго класс лъугӀин, анкьго класс лъугӀараб мехалъ, цо тагӀилалъги гъодинго росулъ чӀун, микьабилеги ана, тӀаде микьабиле рагьана цинги. Гьалдаса хадуб цин росулъ толел ругончӀоха, колхоз, я колхозалъе хӀалтӀизе кколан, я цӀализе киван ине кколан. Гьеб мехалъ цинги дун витӀизе бакӀги лъаларогун, рокъоги толарелъул, цо Кудалиса Рамазанин абун вас вукӀана, цо квас-къехалъул хӀалтӀи гьабулев чи вачӀун, ва дир имгӀал токадо гьекъон, токадун чуканчиясда вачӀун вукӀана, гъосдасан лъана цинги гъосул эмен гӀалимчи вукӀин. Гъосухъе витӀана дун инсуца, витӀана гьадинан. Гъосухъе айилан, дове Ташкенталде ритӀил рагӀила лъимал гьадинал гӀараб гӀилму малъизе, цӀализе, дове витӀизе рес кколарищан гьикъейила гъо муфтиясда, гъоги вачун айилан. Гъосги витӀараб къайилъ вачиналъ дун гъо МухӀаммад ХӀажиявин вукӀана муфти. Гъос абуна гьанже гьеб кӀиго лъагӀалил цо чи вугилан вихьизарав чи, гьебги пуран тӀубанила, гьениб рес щоларин абун абуна. Цинги абуна гъов чияс дида, цинги мунго бокьанани, жинда аскӀов вачӀайила гьанивин абун. Цин жив лъугье индумалда аскӀов вахинехъин гуйла, амма халкъ цин лъугьа рес букӀунила гӀелму цӀализин абун. Инсуца гъов вахинал балагьичӀого гъоб лъимал школалде унеб заман щварабго, цин дунги вачун гъов вилълъана. Гьев Кудайса МухӀаммад аскӀов вукӀана, цин дун гъова вабана асул лъагӀел. Гъосухъа дарсги босун, гъосул рокъо, гъосул лъимал гӀадинха. Гьанже хадуб дандчӀвана цинги ГӀаса МухӀаммадгин. Гъоги вачӀана, гъой гъов вукӀун вуха цинги, риидал гӀелму цӀалун хаса-хаса, гуро, риидал хӀалтӀун хасал гӀелму цӀалун макьбалде ун, ахиралда дургали вукӀун вуго гъосул лъарагӀасухъ. Цин довасан цинги гьав Кудайса МухӀаммадида дова кин лъаравали досалъан, жиндирго вачӀайила цинги васуги дунги васги вугилан абун, абун вачӀун, гъурадан лъана цинги ниж. Гьалдасан нахъе гъосаса цӀалана ГӀаса МухӀаммадасан. Цинги ГӀаса МухӀаммадасан гъураса цинги гьеб вавкӀого вачӀана ХӀажас, ГьоцӀалъ ХӀажас МухӀаммад. Гъове, гъосухъги вукӀун вуха дов ГӀаса МухӀаммад, цо соналъ ва ГьоцӀалъ вукӀун вуго, цо анлъ моцӀалъ. Цинги гъов вачӀана, гьав вачӀана гъове, гъов жиндирго цо васасул вас бетӀералда жо бахун гъосе больницалде лъезелъун. Гъов сахлъизегӀан гъоваго чӀелле жив гьав ГӀаса МухӀаммадие бегьарасул пайда гьабизе. Лъубаги цо тухлъи кканила гьасе, жиндир лъубасул хвелги ккун вукӀун вуха дов. Элъе гӀоло гьаничӀелилан чӀана гъова. Гъорасинги гъо бакълъа кӀудияв вукӀана, 9 январалда вукӀана, гъосул хъизаналъул рукъ важани вукӀана гъо. Гъоражанисинги ХӀажас МухӀаммадгин цадахъ гьеб бакӀалда байбихьана цинги цӀализе Силку ГӀайнги, ФатхӀул Мубинги цадахъ цӀализе байбихьана гъоба. КӀудиявги вукӀана нижасда Силку ГӀайн цӀалулев. Гьеб гьавас цӀехеда унеб гьабуна, нужер бокьун лъугьа рачӀин абун. Гьеб гъосул рагӀалъ цинги ниж рилълъана гъураса цинги ГьоцӀалъ. ГьоцӀалъ банаха щугони сумаватлъи гъуба ХӀажас МухӀаммадасан. Основный гӀелму цӀалараб бакӀ гьеб кколаха дирги. ВагӀаса МухӀаммад хекко лъугӀун ва ани хадув гъов, хадув дун вукӀана гъова. 71-далъ цинги гъосеги щвана къадар. Илдаса хадуб цинги ГӀаса МухӀаммад хекко вадлугьан дун, хутӀараб жо цӀализе, гӀакъайдал жо хутӀумана цӀализе. Гъоб цӀализе хьвадулев вукӀана дун Буйнакскиялде. Унаан цо 7 банги вукӀуна гъова, 15 къо вукӀуна гъова. Цин моцӀи гьаниб жо дарс лъун эхеде вачӀунаан. Гьагъадин цӀалулев вукӀана. Гъоб цӀалулев хутӀараб жо. Гьанже гъоги цо къагӀида гьечӀо лъугьана, цинги тӀехьазде балайзде бегьултӀа, цо унти лъугьана гъосеги гъо. Гъомаха кивин лъаларо вукӀа дун цинги ХӀамзат устарасда хъвилълъанаха. Гьадин вуго гьанже гъоги гьадин ккун вуго, кивде дун ин лъикӀаб бугин, ракьуса ГӀалиги вукӀана жиндихъе вачӀайин абун, цинги жинцаги гьеб цӀалун бугин, амма хадие цӀализе хутӀараб жо бугана Жалал. Цинги хъизан лъан бачӀана, цинги гьединса Эрмахалил МухӀаммадихъа, щайила унарев гьев, ва битӀараб бугила, гьелев вугила гӀалимчи, гьесухъе ине бегьулилан абуна цинги гъосида. Гьанже гьеб абун гъосги бугелъул, гьанив МухӀаммад Закирин вукӀана ЗанакъачӀалев чи КъахӀиса, гъосда цӀехана дуда лъалищин гъойин, валлагь, лъалила рокъор чи гьадин абуна гъосги. Ва, дамахдай матасиги бугун, рилълъаха гъосухъе, рилълъана гъуре. Абуна гъосда бугеб къваригӀел, цо гъираго лъунчӀо гъосул махалъ. Цин килла мун гьанив вукӀунев, хӀалтӀулеб бакӀ гьечӀогила, хӀукуматалъ толарелъулила жо, мацӀ бицана гъосинги. Гьанже цо гъосин гъира бихьичӀеб махалъ, цӀалулев вукӀана цин асда, рилълъин ругеха хеде МухӀаммад Закирин абун. Цо шинеле дагьаб балеб гӀадин бугӀан дуниялгиха. Гьадин балагош рилълъин жинан абун абулев вукӀана цин гъос. Гъодин кӀалъай рагӀана абуна тӀинса кӀудияс, щибила гъос абулеб жинан абун. Гьадин балагош рилълъинилан вугеха абуна. Гьедин вукӀанила гьев квалквал гьарилан абун абуна гьамалъги гъосха. Имахъ рилълъинчӀо, ишигъа рилълъана цин гъорас нахъе, гъорас рилълъана, гӀажаиблъи вукӀана гъосги. ВахӀилла, руцӀни гӀачӀаниги абичӀила досин абун ги вукӀана гъо бицунев. Гьанжер вукӀана гьанже ки, гъодин гьанже гъосги абуни ханив гъоги цо хьулгулъуларогун рокъов вукӀун махалъ. ГӀали-хӀажавинан тӀидиса чи вукӀана, нижер главврачлъун гьанив къелев. Гъос аматӀан дир гӀималасда цинги, жиндир гъуба хӀалтӀи вил гьавизе гъов вилълъинарищин абун. Цин гъос абун жив регӀуларин гьав ГӀусманасин абун цин гъосгиха. Гьанже гъос абуна дида вилълъинарищин ва гьеб гуш дие къваригӀун бугеб багьанайин абун. Вилълъана гъуве. Гъове щварого цин дун инашха лъугье, Ибрагьим МухӀаммад устарасул лъугье, дамаха изну бучӀулъ гъосул. Дуваса ваккару вамаха совсем батӀеру Насрин Мусиясул вихьав, щайли мун катӀару хеко, щайли ванчӀевин абун, абулев вас вачӀунев махаго. Цинги дида ракӀалде ккана гъос устарасда цӀехечӀого, батилин дун гъомаха, дие гъоб дару кьечӀевин абун. Гьемаха цинги, гьемаха гъосул хӀалтӀиги гьабун, бал дасиде ккадун, гьебалда гьебги лъугӀизабунаха, Жалалги. Гьелдаса нахъе тӀоб щиха домаха, цо цӀакъго тӀад руссун, гӀелму цӀализе щварав чи дун гуроха гьадин гьалла, гьоцӀалъ ругеб махалъги къад хӀалтӀун, къаси макьачӀуяса хадур, богодаса хадурги унаан дарсиде. Гъура гӀемерисел чагӀазда жаниб лъалароан гӀелму цӀализе рукӀинги. Гьадинаб заман букӀана хадуб махалъ. Цинги гьединаб цӀохӀо щвараб гӀелму цинги, дун кӀудияв гӀалимчи кколеб батила гӀадамазда цинги, дав кӀудияв иналъги, сурат цӀикӀкӀараб иналъги батила гъоз абулеб. Гьеб буха дир ккараб гӀелму цӀалиялъул хӀакъикъат. Гьеб гьоцӀалъ ниж гӀажаибго цӀунаха хӀукуматалдасан. Гьеб ниж гъурарго маха, гӀоротӀаса цо херав чи, 90 сон барав чи жанилъун вукӀана, лъималазда Къуръан малъулев ватунин абун. Гьединаб букӀанаха хӀукуматалда закон домахалъ. Нижеде абулеб букӀана, гордаса жуби гъейла, рикӀкӀасе сурат бахъулел рагӀулел азин абун, гьедигӀан цинги балъго гьабизе тӀамун нижги рукӀана. Цинги гьев ХӀажас МухӀаммадил вас Анасил гьудулан вукӀуна хадуб Маххула МухӀаммад абун. Цинги жиги чӀаги рагӀула гьев чи, Аллагьас гьесие, Аллагьас лъикӀаб жаза гьабиги гьесие, гьев чиясул кумекалда тӀалъун цинги нижее оба защита ккана. Цинги лъосухъе гӀарзал чагӀи гунди рукӀун чанги, гъураса гьадин ругин абун, гьемахаги эс цинги, Анасе гӀоло цинги гъоб лъазе биччачӀо гьадин, цо кӀиго нухалъ нижеда проверка бачӀинехъе мугилан гъоркьа нахъе мун лъикӀинаб лъазе абун, гьедин нахъеги унукъани гъураса. Ну, къварилъи ккечӀо гьадинан. Гьеб кканаха нижер гӀелму цӀалиялъул. Гьа, цо соналъ цинги гъов Буйнакскиялда, Кудайса МухӀаммадихъ вугеб махалъго, инсуда кин лъарав цо серкӀел гьосун хадув Хъартикулиса АхӀмад ХӀасул МухӀаммад вукӀана гӀалимчи. Досухъе ун вугин дир эмен, ав вас тезе балаш дур цӀализе. Валанжи жиндир гьаниб щил гьар, со моцӀалъни бегьилла гьаниб букӀине ма, свободный букӀунарил гьаниб, гӀадамаз гьадиб бегьуларин абун, гьеб бакӀалда баниса со моцӀ жаниб. Гьесул цинги дуба порт бугони ва гъортӀуса инаб тире-тире батун вана, гӀей жаниб балеб гьаниб, гьеб бакӀалда жаниб моцӀ бана дица. Цинги гьеб бакӀалда, гьеб жаничӀун цӀалараб жо, гьабсагӀатги батӀа бахъизе лъай буго, гьадин жаничӀун цӀалараб батӀияб букӀунеб буго, лъайги, жогиха. Гьеб бакӀалда гьениги банаха, АхӀмад ХӀасан МухӀаммадихъги. Къокъа мун дир гӀелму цӀалиялъул хабар. Инсул чӀаголъиялъ, инсул бугинчӀо щибниги, дир я магӀишаталъул щибниги жоялъул кӀвар бугинчӀо, дир гӀелму кин щваниги, гьеб гӀелму щвезе букӀана гьесул мурад. Цо нахъ абун дида инсуца гьоцӀалъ вугев вукӀана гъов. Аллагь жинда, жинца ракӀалде ккун букӀанила, гьадина, къасги гьабун букӀанила, мунги дур хинзаги хьихьизе кӀвелеб батилин, мунги гӀилму цӀализе тӀамилин абун. Аллагьас мун живги-живги хьихьизе мун тӀамулила жиндир гъоб, кигӀан загӀипаб бугони Аллагьас къабул гьараб къайда бугила гьаб къасдин абун, гьедин абизе абун досун инсуца дида. ХӀажияс МухӀаммад абуни гӀажаиб чи вукӀана, хай, вас гӀакълу тӀехь буго бахъулеб, бахъараб, бицинарусеб.